Sã-biis sɩd tv getba pʋʋsda ne woto wẽnde na wẽnna le maana neere n le kõt rũndã tɩ nan liki ba sã n be ne moore n taas yã yaa zaame wʋtɩ kiuula sẽn piiga la nu la Burkina Faso sẽn tʋ yɩɩda ãndũni zãnga katolik tẽedba na taaba n kɩdma Mariam sõngo arzãn dʋʋsgo sẽn kɩt na ned paamda tigrã b sẽn kɩdma yagma yaa nem tʋm taaga Ami Valian. Yaa pʋʋsg la sẽn yõkra Mariam sõng taoore yɩɩl la saooga yaa wotone la tʋʋm buud toor-toore b sẽn maane n na n tẽege a Mariam sõng arzãn duubu wʋta kiuga sẽn piiga la a nuwã a Mariam sõng tãngã sẽn be yagem soolmẽ wã kirist nebã sẽn leb n paase ne kɩdem-kãngã wã ad b lebame n kos a Mariam sõngo tɩ b yõk b biigã sɛɛga sẽn na yɩl n tɩ laafɩ wã vɩɩm ne taara la nin-buiidã lebg n wʋm taabã paam pãnga tõnd tẽngã Burkina Faso kaane. L'abbé Jules Pascal Zabri yaa bãmb n get n maan Mariam sõng tãngã sẽn be yagem soolmẽ wã yelle. Ka wa tɩ b na n sɛga taaba bɩ b na n wa gesa woto la woto b waa pʋʋsgo tɩ tõnd sũ-noogã yaa tɩ ned kam fãa maa Mariam sõng na n le yãaga lame n kẽesa zakẽ ne laafɩ tãn-kãngã zugu tõnd yãta Wẽnnaam yel-solgde d maa Mariam sõngo sɛ yõkre a yaa bũmb sẽn yaa zisgo tõnd tẽebã pʋgẽ d deegdame tõnd tõe n kõ kaseto tɩ d maa Mariam sõng yãagd la wakat buud fãa tõnd sã n tɩɩga bãmba tɩnga yaa tõnd me sẽn be kaane tõnd ne taab n zãag taab nu n na n ges d maa Mariam sõng samãnna yãmb me sũ-noog la wotone. Sẽn leb n paas ne Mariam sõng tigungã d kɩdme la d yõk wẽnd sɛɛga Burkina Faso yĩnga koɛ-zu-kãngã yaa bũmb sẽn dat n tẽege tʋʋm nins b fãa gilla Mariam sõng tigungã sẽn tʋmde n leb n paase b viglgã sẽn ta yʋʋm koabga rãnnã wã. Cardinal Philippe Ouédraogo kellame n boole tign katolik nebã fãa yilli tɩ b sõnge tɩ b zaka vɩɩm yɩ wa Mariam sõng sẽn da vʋɩ ne b sɩda la b koamba. Tign ratame tɩ kãadmã tik Nazaret zak sõng vɩɩmã zak ninga a Joseph ne Mariam sõngo la biiga Zĩig sẽn da vʋya t'a sɩd y togs n taare yɩ kãadbã fãa yĩnga t'a sɩd y fɩtla yɩ kãadbã fãa yĩnga vocation rãmbã waoogame prêtre dãmba masɛr dãmba karsam dãmba yɩ kãadmã yẽ la pipi vocation wã yaa yɩ kãadbã n dogd koam tɩ b lebgd tigm zãadba tɩ b zãad zamaana rĩnga bɩ d maan sõng la d kogl vʋɩɩmã tɩ yɩ kãadmã be vʋɩɩmã sẽn na yɩ tɩ vʋɩɩmã tong zamaan o zamaan. Yaa sẽn tʋʋd ne pʋʋsg kãngã b sẽn maana Mariam sõng yĩngã n leb n paase kirist nebã sẽn tũ a Mariam sõngo nin-na n na n gilg yagem tãng soolmẽ wã n kos sore tɩ pʋʋsg kãngã na n sɛ rẽ wã sɛk kõ vẽer yʋʋmdã tɩ kirist nebã na leb n wa tigim taaba yagem soolmẽ wã n kɩdme a Mariam sõng arzãn duubo. Sẽn yɩ Mariam sõng arzãn doosg kibsa d na n goma bʋkaoor yelle tɩ wogdg bʋkaoor no ninga sẽn tara tõod la minim sẽn da sɩnge n bood tãnsoab n soond buudo a wa n yɛlsame tɩ sõng tɩ tẽn-gãn bãn nimsi sẽn yãagdb sã ne kom-beesa sẽn kogend b kom-beesa la kẽ gẽebo la yẽk logr poore yɛla lebg n yõgemdame tɩ b lebg n sɩng bʋʋba sẽn yaa tãnsoab n soond buubo yɛ uta kiuula sẽn piiga la a tãabo b sõona maane bãmb b naase b sẽn tall n wa yɛlse sã ne bʋkaoodba taoore sʋka a yembre la b maan sãmse tɩ b bas yẽ a yiib sẽn ket n paame sɩbgre taab sẽn kete b tadga yẽnda tɩ booda na n yɩ raara to b sẽn na n pa wilg a sẽn na n yɩ a ninga d paamda vẽenem Samira Ouedraogo sẽn zĩnd be tɩ lebg n kʋms n pʋɩt neã. Wẽn-maandb lagm n tar sul sẽn tar tõk n taade ne tãnsoab n soondsa sẽn tog n take bur-zãng zãndarmeeri wã la b yɩ sãam teedo yɩa novembre kiuug rasmã yoob yʋngo na n vẽega vẽk n beoog rasmã yopoe yʋʋm 238 yaa la bur-zãng zãndarmeeri wã b taka la b sãama teeda yaa man sẽn moẽ kãensa la b rɩk yã n taanda sɩɩse kasum b sẽn boola bʋ-kaoodbã taoore sogsa wa yɩa ka tɛgse b sẽn sogs neda t'a wilg t'a mi tĩiri b wilgame me t'a kẽesa a toogo la yaa sul n tʋm yẽ sul yʋʋr sẽn sakde buka be tɩ buka be wã me neba b sõgra bãmb piiga la a nu la kẽngã taoor n wilgi t'a diko Bukari n yaa sulla taoor soaba la b tʋʋmã zĩisi yaa na-sũmbu dĩbo la bʋʋ la sã n ne bãmb sulla raabo sã n yaa ne sẽn kẽng taoor n tog n tɩ wilgi yaa tɩ b mense goog ne ra tʋʋm noy buud toor-toore b sẽn bãng t'a kẽesa a toogo tʋʋm-kãensã pʋgẽ wã beegr sɩbgr b sẽn dɩk n taasa yʋʋm 61 doogo n paas yʋʋm 14 tõre tɩ buud ninga b sẽn ka wa b pa tõe n lebg n yɩ goma yelle b sẽn boonde tɩ période de sûreté n paase beegr sɩbgr yaoodo CFA ligdi million a yiibu. Yĩm soaba b sẽn boole bʋ-korbã taoore wʋta kiuula sẽn piila a tãabo yaa Bari Isa. Yẽ me yaa Mali tẽng n biiga. B sẽn da taande t'a kẽesa a toogo sul ninga sẽn sakde Ansar Dĩnã yʋʋr yĩnga. Neda wilgame tɩ yẽ sula pɔg-kõoma yaa nen-pãnga la yaa wẽnd maaga Bari Mamoud yĩnga. B sẽeba yẽnda n nams yẽnda yẽ yõkra sasa la a kẽng tar n tog n tɩ wilgi tɩ tãnsoab n sʋnsa zãmsa yẽnda Kʋrãana karengo n yaoomã sã n na wa basa rasem 11 loor poore b sẽn yõk yẽnda. La kaset sẽn ka n tõe n tik n sɩbg neda bʋ-korbã kosame tɩ b basa tɩ bala b maanda sãmse ne-a. A Diko yẽ yaa Burkina Faso biiga. B sẽn boola bʋ-korbã taoore b wilgame tɩ manesem ninga b sẽn tar ne yẽ wã a pa mi baa yembr tĩir ye. Yaa manesem bʋs la b taanda yaa t'a zãada bugraado ne bugra vẽena n yaoog n pa tar sore n sõm n zã tɩ kãensa la kẽesa b toome n sãame ad zɛgs buud toor-toore be la Wuru commune wã. B sẽn yõka n sogsa n gʋlse maan vɛɛsg n paase wilgame tɩ marsã kiuug rasem 63 yʋng na vẽega vẽkembeoog rasem 44 a naaga ne misi sẽn tak b inata sãn n boka mo yĩnga yaa t'a nug n bãnga b sẽn boond tɩ téléphone portable b sẽn yã takra zĩigẽ ya saba tɩ tõog na n tũa na wã n tog n tɩ paama. Kaset sẽn be vẽenega b sẽn tik kɩrl t'a kẽesa toogo yellã pʋga yaa yʋʋm piig roogo la b rɩk n doglga n paas beega sɩbgr yaoodo CFA wa ligdi million a yembre. Bũmb-baasgã sẽn keta b targa yẽnda raara. Burkina Faso nama kɩɩsdb taoora soaba reega Burkina Faso nins ninga sẽn geta lebga yell yaa rũnna Kabore la b sɛka gũus-raoob sẽn tik yaa sẽn kẽer ne tɩ da ligd sẽn lagma n dooda d paamda vẽenem bʋga yib fãa sẽn kõ vẽenem tɩ sãn b ket n maan boala ket yaa ne Ami Valian. D sã n na n tee mins ninga sẽn geta leoobga yelle sɛk-kãngã pʋga b wĩnigame tɩ bũmb ninga sẽn kɩte tɩ rɩɩbda ligd paas rũndã rũndã wã yaa sẽn kẽede ne facture dãmbã me ligd sẽn paasã. Aruna Kabore wĩnigame tɩ bãa ninga b sẽn boonde tɩ coronavirusã sẽn kẽ tẽmsã tɛka a yɩ sababo tɩ teedã sagb ligd rʋ n leb n paase bato rãmbã me sẽn mi n wat ne teedã yẽ me ligd paasame. Yaa rẽ yĩng kɩte tɩ rɩɩbda ligd rũndã rũndã me paase. Aruna Kabore yaa mins ninga sẽn geta leoobga yelle. La tõnd ka kell n yik yãas n yetɩ yɛla n yi kẽng n watẽ wã a tõnd ka tara tɩɩme. Tõnd me rɩka no-kẽndsre n na n yɩl tɩ yɛla fãa manege n na yɩl tɩ rɩɩbrã mang tẽnga n na yɩl tɩ pid dãmbã me n paasda contrôle rãmbã tõog n maane tɩ yɛla wa yɩ bog-bog n paase n paasde tõnd yẽsgã pʋgẽ. Chef de file de l'opposition ne parti politique rãmba bãmb me kõ tõnd sã ne bãmb tagsgo sã ne bãmb n tagsd yɛla ning wa kɩ tɩ yaa woto wã. Bãmb me gesame tɩ zu-loeesã sẽn yaa woto wã sã ne bãmb tagsgo na maana n welsba tɩ d yɩ sʋk rũndo tɩ beoog me a tagl rabl tʋg n paase. Donc tõnd tagsdame tɩ tõnd yẽsga yaa bũmb yɩ sõma. Sã n yaa ne naam kɩɩsdbã taoor soaba bãmb yẽ wĩnigame bala tɩ goos neerã segd n puka b nifu n dɩk na kẽndre tɩ ka la kiuugã tãab pʋgẽ bɩ rɩbda ligd lebg n sigi n zems ne muiidã raabo. A Edi Komboyo yaa naam kɩɩsdbã taoor soaba. B modge tɩ ka ne kiuugã tãabã sẽn watã ligda sigi tao-tao la bas neba zab la neba tɩ neba gomdame tɩ b yaa b yɩ tẽng n yeelame tɩ b neba yɩ n lʋm naam tẽngã sã n yaa noogo tɩ nebã fãagẽ fo sã n yɩ fo sãn dat f kaas n yet tɩ nebã yɩ n lub naamã ned fãa yɩe la neb sã n zĩ ne kom tɩ daar fãa yaa kom tɩ laafɩ me pa be insécurité wã watẽ tɩ wʋm tɩ b kʋʋdame a ned sã wã pa ned n na n bool menge nebã na wa yɩ b toore. Sɛkãngã pʋg kell yɩ sababo t'a Edi Kombeoogo lebg n gome a Pascal Zaida yõkrã sẽn zĩndi wʋta kiuugã rasem 13 sẽn loogã. Sã n yaa ne naam kɩɩsdbã taoor dãmba b wĩnigame tɩ Burkina Faso yaa tẽnga sẽn yaa tõod tẽnga rẽ wã nika fãa tara sore tɩ kõ a tagsg sẽn kẽede ne tẽngã na kẽndr sẽn yaa saba. B maan sug tɩ tõnd tẽngã yaa bõn république n tar constitution b min tɩ soyã baa ned gom n yõsge b tũ soyã n boola t'a soab wa explique tɩ b kelge la b ra sig sodaas sẽn tʋg n pega zaga noor wa n yõgd wa wagda. Tõnd n gũud b zĩig ninga wã pa be tõnd gũud b zĩig ninga wã yaa b kẽng n tʋg n zabe tɩ bi-beesã le poore yi tõnd tẽngã tɩ yẽ yɩɩda b zabe tɩ tõnd ligdã tõnd rɩɩbã ligd manega sigi. B sã n tũ so-kãnga tõnd pʋgdb lame b sã n pa tũ so-kãnga haya nin-buiidã menga na wa gom b toore. Tɩg-sũ-kãngã sẽn wa n sɛ sula yiibã fãa wĩnigame tɩ sʋsgã sẽn zĩnnã a yɩ bũmb sẽn tall yõodo n kõ sula yiibã fãa gilli. Rẽ wã mins ninga sẽn geta leoobga yell kell n gada lo-horem n wĩnigi tɩ goos neerã na n dɩka na kẽndr buud toor-toore sẽn na yɩlẽ tɩ rɩbda ligda sẽn dʋ rũndã rũndã wã tõog n lebg n sigi zemse nin-buiidã raabo. Barka mi Valian. Kadio province lebdbã sẽn be yaa dãmb la raasa pʋsa lagm taar sulli tãb-biisã talla sɛg taaba yɩ uta kiula sẽn piiga la a naase la b sɛg taaba Maison des Jeunes sẽn na n yɩl n tõog n maan zĩ-yãkre wakat kãngã sẽn yaa kɛgenga yõ-koglg kaalem b naaga taaba n na n sebg b sʋka sẽn na yɩl n tõog tɩ paam b zɩɩmã n fãag bãn-rãmb ninsi sẽn be ba zĩ-kaalmã pʋgẽ wã d paamda b sʋka no-rɛɛsa sẽn kõt t'a vẽenem bũmb ning soab tɩ kɩdemba tɩ b maan yam yã-kãngã. N sɩng ne yʋʋmã taab woto tõnd maanda tʋʋm kõnga n na yɩɩl tɩ tõnd kẽemdãmbã la d yaopa la d ma rãmbã sẽn be hôpital la yaa tʋʋg n kõb tɩ zem yella tʋʋgã. Tõnd me sã n kams taab raasẽ wã yembr yembre yib yiib tõeme tɩ d paam bũmb n tɩ sõng-ba tɩ beelame tɩ haya haya n zãkd sugri yaa sor sol n pid tɩrla d n so yibeoogã tɩ d be kaane Wẽnd la tõnd autorité wã yʋʋr yĩnga d me kosa bãmb yãare a ne madame le directrice yel zɩɩmã yelle kosa bãmb sõngre a ne monsieur Amar Parkura kosa bãmb me sõngre tɩ fãa be ka yibeoogã n la n lagem taaba n sõng taaba tɩ yaa sẽn yet gom tɩ loogã yaa lagem taaba la tʋʋmda tẽemã. Alaji malg naaba sẽn yaa Kadioga province lɛɛbdbã sẽn be yaa dãmb la raasa lagm tar sul taoor soab koees la sẽn da kelgde masã na n goma yĩn wɩsgre tɩ sʋk n gese kan sẽn yaa 2021 b sẽn vɩɩg t'a na n tõog yʋm 321 bãng tɩ b zoe n kõ teesgo ne sulg buud toor-toor sẽn na maan sẽn na tõog n tik zugumbe n yãke b sẽn boonde tɩ tirage au sort d paamda vẽenem tɩ wʋsga sẽn zoe n tɩʋs yaa ne a yasẽnt saoodgo. Tirage au sort keta rasmã tãabo la tɩ tɩ a uta kiuudã sẽn piila a yopoe la sɛ n tirage na n tõog n maane Palais des Congrès de Yaoundé, Cameroun soolmẽ wã. Confédération africaine de football la yalsame n na n wilg sɛ n sulu rãmb buud toor-toore b sẽn yãk sɛ n tẽn tẽms nins sẽn paam sõr n na n kẽng kanna b sẽn boond tɩ chapeau rãmbã yaa bãmb b naase ra tɩ chapeau fãa yaa équipe sayoobe la b na n tõog mosã n kẽ pɔgẽ beene yaool mosã n maan tirage. Équipe fãa sẽn be groupe a yoobã pʋga n segd n tão kanda b na n kẽ pɔgẽ beene n yaool mosã n wels wels sɛ ne zĩisã naase la sã n équipe nins fãa gill kɛpɩ sẽn na n tõog n welsã ad b na n kell n tũu ne sẽn kẽed ne classement mondial sã n FIFA wa sẽn yiisi uta kiuudã sẽn piila a yiib sẽn looge sɛ n kafa sẽn wilgi. Algérie n be taoore n zẽk n paas ne Cameroun bãmb sẽn na n dee sɛ n tʋʋmdã pipi chapeau wã. Sénégal n wa n zẽk n tog n naage tɩ Tunisie pɔgda n zẽk n paas ne Maroc n kũ ne Nigeria. Burkina Faso ne Égypte n zẽk n paas ne Ghana la Côte d'Ivoire ne Mali la Guinée bãmb bee sɛ ne chapeau a yiib n sabã. A yaa bũmb sẽn wilgdi t'a tʋʋmdã sẽn kẽnd ne ninsabls tẽng n ka wags taaba b sẽn boond tɩ kanda a sɩd na n yet tẽog tɛkẽ. Sɛ n Gabon bãmb bɛɛ chapeau a tãab n sabã. Chapeau a naas n sabã yaa Komore, Gambi la wʋsgã fãa rɩka bãmba n ningi sɛ n bõoneg bõonegã zĩigẽ bala yaa pipi la woto b sẽn paam sore n na n tão sɛ n kanda yaa tɩ tẽ yam tɩ kanda b lebgame n viiga sɛ n bãag ninga b sẽn boond tɩ COVID-19 a sẽn wa n lʋɩyã. Phase finale ra tɩ tɩ tʋʋmda meng sɩngre sẽn yaa CAN 2021 wã a na n yɛ janvier wã kiuudã sẽma wae n tog n tãk février wã kiuudã sẽma yoobe yʋʋm 219 la la yaa Kamerundi la a na n tãoobo yaa Douala, Yaoundé, Bafoussam, Garoua n zẽk n paas ne Lembe sẽn yaa Kamerun tẽn-tẽmsã n na n dee sɛ n tʋʋmdã. Barka sẽnta saoodgo sãn-biisi tɩ tv getba leb n yaa kamela na n pʋʋs taaba la le kõ taaba sɛka beoogo tɩ kibay sẽn be pille wa rɩk n le taasẽ d pʋʋs lame.